tungkha jotokno hingke tabukang furangai siri siri chipchawi tongo tang hingke mia horobo mai chajakya mai ekdom kisa pano chaimaya tangkai jani kaisa o jagani mui rok thoktalya hingke ba chagai bo maya alu tei tomato asukno tei mihi mil tei jinga tei hai rok singke ba tei mui no hingke chaimaya belai no nokni mui arok khatangui tongkha chana muchukha ekdom buini bolok rogo nukha hingke tabuk hingke oko dara sekin chungno rok paijak kisa berama nana hinui ani beraman hingke kwrikha hingke ani kopalo o jaga o spot obono romoi ang nai tongo tangai jano kopalo hingke asuk spot se mane thagya je tongoi horo kitsa pano thugui maya tabo fungai se thuna naiyang pora tungmani ko floor se mathuo taisa se ri kisi kaioi o ri kisi no chumui se mathuwa tei hai o ri emne 1 minute tongkha hingke pura ram baio sikke tungmani marato hingke tabo hingke finally ang bachakha bachawi mukhang bo suyako tei bwkhwnai bo khaijako kuno phano khayako norogani face nugui no saimankha hingke tabuk ang toi tukunai toi tukuma porio mamirok songoi mai chanai mai chawi hingke kisa rahulma borong thani berna bagui thanai hingke gonai di mia sari mai songmani kitsa pano chajakya tokti bo chajakya hingke o mai no ang tabuk chanai hingke abo hingke sosa fry khaimani thokni mui hingke tangai jani chachamaya haibano songna puro hingke songkado tabuk hingke chaimaya na haini manganang singa abo hingke tomato ko khaijak hingke tabuk hingke rahulma borong thani sokpai kha ang berna bagui room o tai bwsukle tongsinai haya da boring nango kaisa se oko floor o lokoli tongmani koroksa bwsak rok sakuruk sukha hingke ani charger bo kisa nosto wngjak do iko naidi ani charger nosto wngjak hingke abono ang tabuk kaham ke thabui nakha hingke oyang digi bo ati hemjak oyang digi bo thapjakno hingke oyang digi bo kisa thabui nanai ang tabuk oko butuk ni butuk khai oko khulugui nakha abo hingke already se thabui paikha ang thabui paisa norokno phunukmani yaksa hingke video khai yaksa hingke phunuka tike borok rahulpa hingke bo hingke thumongjak bwchayako rahulma hingke bwchawi toi tukuno thangka tini ko rang naina bagui toi tukui tongo bo hingke ang hingke pura dakti no bachawi maimirok songoi mairok chawi se berna thang borok hingke tabuk se thumani bwchayako oko thabui paikha hingke ang tabuk obono taisa kisi chananai thamnai aro jagao kitsaniya tini hingke dara sekin bai ani munai borok nogo thancinai hingke nogo thana bagui chungno rihoro mai chapai di hinui borok chicken na hajar hingke chicken na harui joma khe mai chana bagui hingke ang khe sadung kwprama hinui abo togui paijak hingke borok no thabui kisa phanui khe phunugui tongo borok tini khe thancinai tai baloknai malainani hingke abo hingke bo sengse video khaimani hingke bo sengse video khaimani kisa ri rwkha hingke ani video aro namo thakjinai jotongno bye bye.